Eliseve naye mwana wa mama urazi kuri umuntu wanje je ibintu wamo uvuga mu biganiro n'amadakoresha imisi yose twebwe byaturambiye kabisa geze kwego yagwaho ntashobora kuja n'imbere ya kamera kubera yuko abafanzi banje ndetse n'abakunzi banje bambwira ko ibintu byose bamuri kurabigisha babigerageje byase kabisa none barambaza bati nta yindi nzira ihari baje ku mupfumu canke bagume bakora umviriza ari ikintu gihari twebwe bino bintu bamutwigisha bya development byatunaniye iyo tubwase turagerageza barayandikira ama SMS menshi agiye ati baragerageje byarase baragize gute byarase none nikiye kiringo nyamukuru gihari kugira ngo umuntu abone by'ukuri yuko ivyo ari karakora ari mu nzira nziza bishobora gutera bije imbere canke ari byo guheba burundu Eliseve naye ndagusavye ugende unyishuye ico kibazo ko jewe sikironka naho fasha Mbolite. Yes, urakoze cyane. Kubisanzwe humura ndabaremesheje kubera yuko ivyo uriko urakora nivyazokwanka uzohindure pra ariko ntuzohindure objectif byari gute ushobora kuba ugerageza uko ushoboye mu by'ukuri ugashiraho intumbero nziza ugashiraho integuro nziza ariko ivyo uri kurakora ibitere bija imbere ugakoresha ingufu n'ubwenge bikanga nivyo turimwe ikibazo si wewe ikibazo kiba gisigaye muri environnement uri kurakorera hindura environnement rero ikindi naco ntabwo no kubwira yuko ngo ureke kugerageza kubera yuko kutagerageza ni riske kandi kutagerageza bishobokera uwo muntu wese yama yumva yuko atana kimwe yogerageza kandi uwo muntu ntashobora kugwa ku mahirwe y'ikintu kizima. Edison ujya yavumbuye itara ryaka yagerageje incuro 999 byanka bivuga ko abamenyesha makuru bamubajije rero Mbolite yishuye gute bamubajije ikibazo kivuga ati ko wagerageje incuro izo zose bikanga niki cyagusumukije kubandanya ugerageza kandi ubona ivyo uri utora atari ibyo yabishuye yuko ibyo yariko arakora ntibisigura ko inyishu yatoye atarizo ahubwo nizo zahaye akaryo keza buri umwe wese azokwifuza kwivumbura aciye muri formule yiwe yuko atazokwigera atora ampule electrique kugira ngo ishobore kuba yokora. Byahaye akaryo keza abavumbuzi kuba batoshobora guca umwanya wabo wo guca muri izo formule kuko ntizishoboka ariko kandi ikigwa namwigiye ko nk'umu-entrepreneur nuko ntakwiye gucika intege ukiri mu buzima upfa ugerageza don't worry youth abajene mugira ibibazo bandanya mupambana bandanya mugerageza naka kuvuga yuko byanze birashoboka reba integuro intumbero uri kurakorera ko byanse mu kibanzo urimo stili vutre hindura reba imyifato uri kuragira uyu munsi nimba ubona intambamyi ari imyifato yawe hindura imyifato kubera byose mugenzi bihera mu mutwe kandi hariho n'ikindi kibazo abajene dufise cyo kubona yuko capital ari nto nta capital iba ntonya bagenzi ndabibabwiye ntushobora kubyumva bamwe ushobora kuvuga ngo we ni kubera wahiriwe kubera uva mu miryango iyi mugana agenda kubwire hariyo abana bihamahame bageze ku kintu runaka ndibuka igihe narebye hirya no hino mbona nta kintu coma amahera tu mbona nta oncle mbona abavyeyi banje bari hasi ku butunzi ndavuga ni igiki kizoma amahera n'amakenga page yanje nemeye kuyigurisha 400,000 ariko nayitangije avec capital zero bega urashobora kubitahura ukungene ushobora gutangiza ikintu avec capital zero fise nibyo telefone nawe urayifise uwo munsi uri kuramurikira nawe arayifise uwo ari umutahe n'umwanya wanje n'umuriro ivyo byari umutahe nkuko nawe uwo munsi ushobora kuba ibyo bifise mugabo hamande yuko bifise ukabandanya uvuga ati nta mutahe muri ico gihe avec telefone yanje na capital zero narose 400,000 wibaza ko ataco nayakoresheje niyo angejeje ngaha uyu munsi wa munsi nari mvuye ku ishuri abize babona yuko
wewe ataco ushoboye kuko nta experience ufise. Abatize babona yuko uri umunebwe ataco ushoboye. Aba boss babona yuko uri umusuma kubera wize. Bibaza yuko icupa sipa hehe bawewe umenye ukunyene ushobora kwitwara ukunyene ushobora gutera uje imbere Dorite wabitahuye impamvu muguma mwito. Jewe ubu ndiko ndabitahura wavuze ati niba uno munsi ubyuka uri muzima ukabona ukomeye ufise intego yo kugerageza kuko niba uno munsi wabyutse ukomeye ikimenyetso nyamukuru kibona ko Imana ikufise ko umugambi. Wavuze yuko umuntu ategeza kugerageza incuro batubwiye umuntu agerageza incuro 99 magana 999 nyinshi. Abona bavuze ati 1999 kugira berekana uburemere ukungena uwo muntu yagerageje bikanka mugabo akabana yagerageza kuko yarabona ko ategezwa gutora icyaha. Byaze inyishirishuye ku bantu bakunda kubanika muri comment ati twegeze nubwo mutubwira byaratunaniye bamaze kugerageza incuro zibiri tubabwira ko mugifise izindi amajana 998 Elise Venal je ngande kabareza akantu kame kanyuma tuvuye ngo ndakurambiye no munsi bajya aba boss dukunda gusaba akazi wamusaba akazi akaca manza akagusaba uburambe mbewe nk'umuntu wumva ikirundi ibintu bisigurira agusabye uburambe utarakora akazi yase kuko akazi ngoro nk'ubwo burambe mugabo ubwo burambe arabugusabye mbega hagati y'uburambe n'akazi nike we wumva ko tegeza kubanzwa kugerwaho nike coza mbere muri ivyo bibiri. Murakoze cyane Dorite n'abakunzi mudukurikirana cyane ndavuga abajene nkuko nama nabivuze aba boss bafise ubwoba bwo guhomba. Ni nayo mpamvu baba bakeneye umuntu azi ibintu neza. Rimwe na rimwe biba abakozi babandi ba boss iyo babonye yuko uwo mukozi ashoboye. Rero ni nayo mpamvu bama buri munsi barondera umuntu ashoboye. Ariko mu vy'ukuri umuntu atangira atazi mu nyuma akamenya gusoma. Nabo bafise ama experience nuko baba bafise abiwabo babinjiza mu buzi bakabamenyereza bikarangira barose experience. Ba boss mwanga guha abajene ugwaruka ubuzi kubera yuko ata experience bafise baza yuko experience oyikura hehe. Ndabwenda daruse nta mujene numwe akeneye akazi ni boss kubera yuko aba boss muradu profita. Wera uyu munsi tangira urondera ico wikorera ube yo own boss bro birashoboka. Ati bishoboka gute? Ndazi abantu badandaje ivyema ariko ubu bageze kukantu bafise amaparisera n'amazu n'ama entreprise ndetse n'ibintu bikomeye babigezeko. Dukore tugerageze tuzobigerako. Elise Venal mu wese ariko arabino video akaba yahereye hasi akaba yahereye kudandaza ivyema mugubu akaba yarabaye ikindi kintu turamunasavye yaza muri comment atubwira uko byagenda. Elise Venal turagushimiye cyane ukuri murakoze nanje ukungene mudahengeshanye no kumbe ibi ndabivuga biri mu maraso yanje 2026 nije nawe motivation encore inspiration hamwe na développement communautaire et personnel. Merci beaucoup. Murakoze na Dorite pamoja na Elise Venal. Thank you. À la prochaine occasion. Thank you so much.